Hai teman-teman. Hai teman-teman. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Klik tombol Merahnya. Saya Rafa. Mau syuting. Oh, ada mobil banyak, Mas. Oh, mobil apa tuh? Mobil panjang. Warna apa aja? Warna grey. Dadah, Mami. Oh, mobil derek. Warna apa itu, Mas? Oh, bisa buka kepalanya, guys. Bisa buka. Bisa dipasang, Mas. Nah, pasangkan, Mas. Mantap. Oh, bisa. Nah, yang lain lagi. Ada mobil apa lagi? Taruh dulu. Taruh dulu situ. Oke, taruh dulu. Taruh dulu. Mobil apa lagi, Mas? Mobil truk apa tuh? Warna truk sampahnya yang depan warna apa? Nih. Merah, warna merah. Nah, bawahnya yang bawah rodanya. Rodanya warna apa? Rodanya ini warna black sama. Wah, pintar. Apa lagi? Mobil apa lagi? Mobil apa tuh? Ekskavator. Ekskavator warnanya apa? Yellow. Oh, untuk ngaruk rumput. Iya. Ngaruk rumput. Iya. Untuk cabutnya, teman-teman. Mau diambil truk sampahnya, teman-teman. Ada berapa jadinya mobil Mas itu, Mas? Mobil Mas ada berapa, Mas? Berapa? Hitung dulu. 1, 2, 3. Oh, 4. Oh, ini bukan 4. Ini kan jadi 1 sama ini. Iya, panjang. Panjang sekali. Untuk petaninya. Oh iya, untuk bawa mobil ya. Ini mobil big atau small? Oh, kok small? Kalau yang ini truk big atau small? Iya, small. Ada yang lebih big ya? Yang ini ekskavator masih yang big atau small? Oh, small. Bisa cabut rumput. Kayak mana cabut rumputnya, Mas? Oh, gitu. Oh, lala. Giginya patah enggak? Enggak. Karena dia giginya sikat apa? Sikat gigi biar tidak berlubang. Ih, kotor. Tangannya kotor, teman-teman. Oh, tangannya Mas kotor, teman-teman. Nanti dibersihkan ya, teman-teman. Mas, roda ekskavatornya ada berapa, Mas? Begitu, Mas. Ada berapa? Oh, baru cukup. Ada berapa, Mas, roda ekskavatornya? Mas, oh, besok aja ya. Nah, sekarang kita main yang 3 ini aja dulu ya. Besok kita main beko yang besar, oke? Ini ada berapa? Kasih tahu teman-temannya rodanya ada berapa? Iya, sampah untuk bawa sampah. Coba rumput juga. Ini ada berapa rodanya? 1, 2,
1, terus 2, 3, 4. Ada 4 roda. Kalau ini ada berapa? Kalau ini ada berapa rodanya, Mas? Hitung. 1, 2, 3, 4. Oh, masih banyak. Masih banyak. Ada berapa nih? Enggak hitung-hitung. Totalnya ada berapa? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Berarti ada berapa? Rodanya, teman-teman. Udah selesai kita? Oh, masih lagi. Nah, kasih tahu apa lagi? Oh, cabut rumput, teman-teman. Eskavatornya, teman-teman. Pakai giginya, teman-teman. Sampai terbalik, teman-teman. Terbang nih, teman-teman. Terbang bahasa Inggrisnya apa? Fly. Ada burung. Burung bahasa Inggrisnya apa? Mau tengok videonya kita, guys. Bye-bye, guys. Oh, belum guys. Masih pengen syuting Mas Rafkanya, guys. Ngomong kalau masih mau syuting. Berhitung kita. 1. Bisa cabut rumput. Oh, bisa cabut rumput, teman-teman. Cabut rumput, teman-teman. Mobilnya. Panjang. Oh, panjang rumputnya, teman-teman. Masukkan dalam truk. Oh, kita tumpahkan, teman-teman. Wah, terbang gini, teman-teman. Eskavatornya cabut rumput lagi, teman-teman. Tak terbalik, teman-teman. Oh, kok terbalik, teman-teman? Apanya yang terbalik, teman-teman? Makan. Eskavatornya. Bilang sama teman-teman, terbalik, teman-teman. Wait, teman-teman. Terbalik, teman-teman. Cabut ini. Hah? Cabut ini. Cabut itu. Oke. Mantap, teman-teman. Tak bisa turun. Nggak bisa Turun. nggak bisa turun, teman-teman. Patah lagi. Nggak pakai eskavator lagi. Dah dulu ya, teman-teman. Assalamualaikum, teman-teman. Mas Rafka nggak mau selesai. Besok lagi, teman-teman. Assalamualaikum, teman-teman. Bye-bye.